Nu le pa, ute naute, leitungah a kihtakhuai, a lipkhaphuai le a lauhuai mahmah Zogam vontawi momno tampi tak sihun tung nai lopi in hong thahlupsak seihcuah si a kici ziamah ahih kei leh ice le zuhang ahi hi. Zogam mipil milian mihau tampi tak hong haisak a, hong zawngsak, hong tawtolhsak ziamah ahih kei leh ice le zu hi lo hiam? Nu le pa hong kitawngsak, hong kikhensak ice le zu, u le nau sung hong buaisak, beh sung phung sung hong kikhenthangsak, mi zi, mi pasal, mi tanu, mi tapate tawh hong zulhzausak, hong haisak, ang hong kikawmsak seihcuah si a kici ziamah ice le zuhang hi pen hi. I zi le i pasal midang tawh omkhawmsak a, ang a kikawmsak seihcuah si ziamah le zu guih theih kham theih namkimte ahi hi. Tun ciangin i kim i pamah i tamzak penpen mi tanu moi mikmek kim lai, kum cing nai lopi zawhthawh thu tawh buana a nuntakna a siasak, mi gina lo, mi seksol, mi ngongtatte hong piankhiatna ice a kici seihcuah si ziamah le zuhang guih theih kham theih namkimte hi zen hi. A cidam lo, a pau thei lo, a mi bang lote nangawn buan gawpin naupangno melmawl nangawn buana a thatlumsak seihcuah si kham theih guih theih namkim le zuhang ahi hi. Hih seihcuah si a kici ice ziamah le zu i dawn, i tep, i kisut, i nek ciangin i lungsim hong so-in hong lawpsak hi. I lungsim hong lawp tak ciangin ah hong lamdang tektekin hong haisak hi. Lungam pialpual kuamin numei muh peuhpeuh no nuamin a hun le a mun in pia-in lem hileh kuakua ahi phial zongin buan gawp nopna lungsim hong neisak hi. Ice a kici ziamah seihcuah si le zu i zatna hangin sin le lung, tuap le kal, i sungkua khempeuh muatsak, siasak zan cih i theihsa ahi hi. Zudawnna, zukhamna hangin khat le khat hong kitawngsakin hong kithatlumsak hi. Seihcuah si le zu in lungkiat natna hong ngahsakin ah amah le amah kithahnopna lungsim neisak ahih manin ah a gui-awk a a si tawh, sihna gu zatuite ne a a si tawh amah le amah a kithatlum kitam mahmah ta hi. Zu pen ni khatin ah tua zah bek dawn ding, bia ahih leh tua zah cih bangin zu duh mahmah ten natna a ngah loh nadingun a ciangtanna a omte hang ne phot dawn phot leng duh tektek i hih manin ah dawn vet kei leng a hoih pen ahi hi. Zu dawn lohna hanga a si ki-om peuhmah loin ah zu le khamtheih guihtheih namkim i zatna hangin khangthak tuailai momno tampi takin sihan mual lam hong zuatsan ziahziah ta hi. Zu dawnna hangin ah i sangkahna, pilna, i sinna ah hong tawtolhsakin ah ma i tun zo kei a, sumzon paizonna hi ta leh, biakna lam Pasian thu ahi ta leh hong zulhzausak, hong thanemsakin i innkuan sung mahmah hong kitapkhap ciangin supna lianpi hong tung bek tham lo i pumpi le i kha hong susia-in hong thatlum ta zen hi. Nu le pa, ute naute, a kipat tungin ah ei mihingten zu i dawn a, a nihna ah zu in zu mah dawn kik hi. A thumna ah zu in ei mihingte hong dawn kik hi ci-in ah mipilten a na gen mah bangin ah i dawn zu in ei hong dawn kik in ah khansih ding hi hang. Seihcuah si beng number 4, khamtheih guihtheih namkim le zuhang in mihing lungsim hong haisak in ah a sia le a pha khentel thei nawn loin a sanggamnu nangawn, a tanu laigil nangawn buana a mawhpi leitung thuthang laihawmte sungah simsimin i zaza hi. Zu lei nading sum ngenin a ngah lohte a inn a lo a haltum, a pianna a nu le a pa nangawn a thatlum kiom ta ahih manin seihcuah si khamtheih guihtheih namkim le zu peuhmah zang vet suvet kei ta peuh ni. A zangsa ahih leh zong tuni-a kipan thungetna tawh pangin paikhia in phiat siangin sil siangin ah nunghei nawn kei ni, a hun om lai hi. Nidang lai-in ah kumpipa thudotpi mipil mahmah khat om ahi ve. Tua mipilpa pen ni khat kumpi huang sung hong lutsuk leh kumpipa zi a na kisil laitak a nik dip vehsa om mu citciat. Tua lai-ah tua kipan pen bel hih kumpinu ngai lo mawk ahih cianga luppih nuam mawhpih nuam kei. Tua ahih mana zu tungtu in ah nisim a zu bekbek dawn, an zong tui zong ne lo, a sawtsawt ciang gawng semsem. Tua ciangah a zi in hih thu thei ahih ciangah kumpinu kiangah ahi bang a man banga gen. A gen tak ciangah kumpinu in tua mipilpa sam in ah khamhai khat tawh niangphan hai khat dawnsak ahi ve. A lim hia a cih leh, lim mel kei, phan hiuhiau ci a dawng kik. A den ciangin a sumngo hai khat tawh niangphan mah dawnsak leuleu, a lim hia, dena ka dawn masak mah tawh kibang, phan hiuhiau. A thumveina lei tawh a kibawl hai khat la in ah tua tawh niangphan mah dawnsak in ah, a lim hia a cih leh, dena a masa te nih ka dawn mah tawh kibang, phan hiuhiau lel ci ahi ve. Tua ciangah kumpinu in ah mipilpa kiangah, niangphan i cih pen banghai banghai tawh dawn taleng a limna kibang veve cih na lungsim sungah ciamteh inla, zu na kham teh mi zi mi ta tawh mawhnopna lungsim nei na hih leh tuni a kipan zu dawn nawn kei in ci a thu hilh lian ahi ve. Tua ciangah tua ni a kipan a mipilpa in ah zu dawn nawn lo. Ahih leh nu le pa, ute naute, tua ahih manin ah seicuah si a kipan khamtheih guihtheih namkim le zu zat sawm, dawn sawm kei ta peuh ni. A zangza i hih leh zong tuni a kipan khawl ta peuh ni. A hun om lai hi. Tua hi leh i innkuan sung hong nuamin, i veng i paam, i beh i phung, i khua i tui, i gam i lei hong khangto dinga, i Zogam Eden huan hong suakin, vangam malep Zomite i hi ding hi.